Pini pamene thala. Chi pamene. Aspo adu dilong ke. Lahai. Psych! That's the wrong number! Hello guys, welcome back to Ningming T YouTube channel. Nanglitum jongsi neli YouTube channel aphan subscribe klang ta subscribe non. Pini a-video abangke nanglitum aphan funny video, roast, funny roast video kali le ha pini abangke. KYF along alam, KYF along le dunde sita, KYF along viral do video alam le si than nang. Apamun nanglitum aphrang ketheklong video full details alam si than nang. Choba ini ahok lo ne laso video kosonsi keklanglo ma lake chinine dale he. Kaheno tong kachoklem lo ne mate kali ne lake nangli ta chini pememe lapen neli ta chini pememe bang ad hoc atum pu he. Kaheno choklem dalo pusita chinidun pameme lang lake bang koson ne girlfriend boyfriend ke lake pini dolo mati son lo hason bang kali kaheno akam kali. Pini jok pe hai hai ke girlfriend boyfriend chot ke angno ta chihai lo mati. Ajat jat kali pini lapu jirpi jirpo kali pulote girlfriend boyfriend chot. Kaheno keklem ne klemkle ne labang neli ta chinidunde lasi. Kaheno klem ta koithip ta heno lang he. Heno lang ta chinidun pememe bang koson son ne mat itum Karbi atum abangke a-video theklong lok amat pa-viral det ekdom anuttin YouTube channel ta theklong non neli YouTube channel ta theklong ni he. Hala first nangtum lo first theklong tahai po seta viral duli lo. So video ta amat laso video abangke ahok si chethan nanglo pu thekthe ahok lo ne mate ahok helo ne kaheno choklem vek ne choklemkle lo ne lapen hala pinso tong laso video ka-upload vek ma mate pinso abang ajirpo atum aphan chesen ama ajirpo atum si kapa-viral ma. Mane neli pudamji pu abangke apinso det ke son, apinso det abangke so video ke mane upload lelo bon. Mane alang a-live pinak mati ho, mane ajirpo atum aphan mesen mesen ajirpo atum aphan send le he alam mane send ke send son ajadi bon. Matha atum ta chethang thelo tiko thang thelo nang send tha he son ajadi bon mat send delo ma ajirpo atum abang ta athak ke horpo horlang aning arlo kedan ok so po hedi. Mane athak mesen ama aning arlo heno dak ya lo. Ajirpo atum ta bang aphan send pidet amat hapu ta chesen son thot lo chesen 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 lo. Amat aphi ke YouTube along paklang ham lo. Mane pa-viral det. YouTube along det delo non ne Facebook along. Ingdoi thomkep ta so video lo klai. YouTube along ta mat lang loi lo. So video, so video, so video. La KYF along video thu ke oh langsi un-e lo. Amatsi laso akam abangke ahok ne chobai nelitum kadokave ta chinidun pameme amatsi koi ta koithip nangne. Mane koithip nangne mane video lason abangke neke video chebonai ni daning mane isi alam kaheno akam keklem ta klem nangne lo he. Kaheno akam keklem ta klem nanglo mane pene jok peplot pepat pusita hala apinso abang sita flashlight abang apatur ni he mane pene jok peplot peplot ma kachi pusita light abang klam me sita video abang lason kebonai ni daning pulo nonke amethang anong si chepajuno nangnak lo. Alangli methang le kaheno akam klemkle pin pusita rat atum matha atum ke sonsi ong nak le. Mane klem-et lo, kaheno akam klem-et lo, jat si matha le. Mane neli ta puthip ne, kaheno akam abang klemdet lo ne, klemkle ne, lake nangli ta puthip ne, neli ta puthip ne, nangli le thenlong ta ni, neli le thenlong ta ni, video viral pu alam chotsi ilitum son kipudun alam le he. Non along ke YouTube along ke anuttin ta so video si upload rep nangnak lo de. Viral dolo mane ad hoc te akemesi pupe dalo. Son-et lo pu. Seta chinine lang he. Mane bang atum kamatha ke kaheno akam klemdet lo pu. Klem lo ne klemkle ne bang. Pene pena jok peplot peplot ma chidam lang mat light nangpatur thap lo ne girlfriend boyfriend ne lake kalang lo theklo he. Girlfriend boyfriend lo he lake. Kali pupe lo labang. Thek kaheno akam nangsi klem ne klemkle ne lake nangli ta chinidun pameme lapen neli ta chinidun pameme amatsi kaheno akam ba koithip ta nangne methang Karbi hijan mati. Mane hala arloso abang aphan chethan nang pote arloso ke ne lapu kelangdun jongjong e kali bon de. Kelangdun jongjong e kali bon mane hala dak KYF along kopine pena chepatedun bon. Identity card ta dokok mati di mane Kopine pina mate son KYF along kacherapdun arpu dolo ne mate kachepatedun arpu tong dolo ne he. Identity card ta do arloso abang. Mat Karbi dress ta kali ne lang ne lang neli ta chini pememe ti koson ya ne. Seta Karbi, Karbi le he, Karbi alam si ningje tangdetlo pu la Karbi, Karbi veklo. Amat koson ajan ne chini-endetlo video abang si. Selamle daning pulo. Alanglitum, alangli kamatha ta chokchedetlo he. Video abang selamle daning pulo. Alanglitum akeheno abang e kali ne kelang ne lake chini-endetlo. Akeheno le klem kali ne lang ne. Lake chini-endetlo seta. Alangli abang si video abang record ke daning flashlight, light an paturun choson te thangthedetji pulo non ke alangli ta chokche chat he. Seta nelitum ta la-an ke pu nangne lang, chinidun pameme lang athe alam abang e. Si mena Karbi hijan mati alam chinidun peme peme pensi pu nangji amat. Non non ke video, laso video si klangthiplo YouTube along he. Keme ke pupelo, sondetlo, son-etlo, keheno klem-etlo pu pusi pupu he. Amat koson ne amat neli ta lahai a video theklong ong si neli ta asapso topic he, asapso topic kachethan. Laso. To guys, apam alam abang ke padam nang he. To halaso alam abang ke ajat ta chinidun pememe ti padam nang. Non neli YouTube channel alam abang nanglitum kadokave nangchethan pode. Nanglitum kadokave ta neli channel along kelang atum ke hala subscribe theklongle mati neli subscriber hide det mati. Amat nanglitum kadokave ta matha tahai po ko-an ne ningme subscriber kele kele le lahai ta chinine pu alam matha tahai pa. Mane neli subscriber abang ke neli 1K, 1K lele pulote neli unhide pode na anta neli ano video ka-upload hedi. Na anta 1K lele la. 1K lele dap po hedi. Non 1 week na lang monde. 1 week dak lote 1K le po. Par ke 1K kele loge loge si 1K kele arni amatsi neli hala subscriber abang unhide po mane, unhide po mane nanglitum kadokave aphan subscriber abang nangpatheklong hedi. Patheklong po. Ekdom lasi kadokave aphan ta choningri abang lalo nanglitum jongsi neli channel aphan subscribe lang te subscribe non lason video ketheklong verji aphan. Lasi ekdom kadokave ta share non, subscribe non, nangjirpo jangjirpi atum aphan share non, pa-subscribe non lapen a video ke ta kecheng pen kejut lang thorthor tha lapen watch time si bisi mati neli channel along mane watch time abang na anta avepin la watch time abang kompik lang anke subscriber jongsi 1K pulote anke watch time abang 4009 pulote anke non ta subscriber si paphrang ro pulote watch time abang aphi lok si dolang te tong tong te lang mo subscriber abang 8K, 10K an mati neke watch time ta le un-e bon. 4K an ke. Ekdom la subscriber abang 8K ma 10K along an lote la watch time abang ledun pu 4K an. Lasi kadokave pen nanglitum aphan choningri abang lalo. Watch time abang kompik lang amat watch time ta nangpaledun tha mane subscriber ta non ko lele lang he amat. Nangpaledun non, subscribe ta nang subscribe dun non lapen lang mesen te like, comment, share and subscribe do de. Don atum. Mane subscriber abang unhide dapon nanglitum kadokave ta theklong dapon neli subscriber ko-an lo ma ko-an lo ma kele, ko-an ma kele le la, lahai nanglitum theklong dapon neli 1K lo te loge loge lo. Mane subscriber abang unhide dapon nanglitum kadokave aphan ta nangpatheklong prong po. Anke 1K aphi lo pote hide thu de bon de neli he. Mane paklang, mane pathek thu longledet mane bon chai he subscriber paklang thu de bon. 1K ledet pen alom so la 1 week ma 5 days bak paklang thupo he. Pake hide, subscriber abang hide thudetpo. Paklang thu mo 2K, 2K along mansi paklang thupo. Lasi kadokave ta neliphan nang support dun ra, nangpaledun sera kon lapen. Lapu-an vlog pini a-video ke mane halaso video KYF along video chebohong sayong si mane kachethan la hedi. Ahok ne ahok hini amat. Lasi pini a-video ke la-an si kangton, nangtum jongsi neli YouTube channel along kevang mi jang ta subscribe tha lapen like, comment, share and subscribe de dona. Dome thakme kadokave ta kurvangthu.